Hazamara blong ni bisingo khobjangnai sosia bariwo rastramnai mano tui pati mungo bujangna nangkha hoda hamkani samung tangga tongnai Arjuna Deborma tei nukhuni khorok chuku borok bunairokni phasing tei koksil jakha thanai phasalo action committee mungoi rastramnai rok sosia kamiwo red khlai phayo tei khorok sini chanai rokno romjaka hanai khnawi Arjuna Deborma thangai soguyo sosia bariwo abno tuino cha salo Arjuna Debormano action committee no ringai nok nogo habrui drugs naituru honai shilchawi bini nogo bupre shopure khlai phayo honai shaka Arjuna Deborma pate manatui thung bupre shawai knarka hoda hamkane samung tangnai Arjuna Deborma ami hingkai thaplok pa hingkai je unglai mani jaga hingkai lengta para hingkai ungma hingkai bong para wo je drugs awi manjak layu drugs awi manjak mani borok tabo khai silchawo action party rok no norok no tuwo sini para wo habriwo oba hai rok borok silchawo hingkai ta action party rok khaima bo jeng saimia bongni para wo habnani target do borok boba haike wansuga hari jeng kun saimia hingkai tabo borok hamani bisingo bo ta bongni je lengta parani borok nokse khai rang rok lango rok oba hai rok sawo hingkai tabo borok khaima bo ani bokhrogono anono silchai borok ang phiaba ajaga kun kuri ang saisi maya borok ano silchawi no tu hinchawo hingkai plus tabo sini bari rok gobang ma samung khlai dong drugs ni tei hingkai usakangni hoite sini yang hejamara khaisomni simi je romlai tonglai mani sini bari ti double egg rok hingkai aborok khlaima bo norok tangai garini soklai borok kaham no oba haike bu amrok jotono ano payu borok hingkai ajaga phiaba je az puro rok romara ang kun saisi maya ang nogo ani busala bulumoi ang nongni bukutul maya hingkai borok je boiro ma bo anono payo tabo ajaga ma bo borok anono payo hingkai tabo aboni tuina borok tini fungo nang tuino ungo nongko draksa nai rok sini para siminde sa sini busano sari wi phano buthatong nong tam odika tong ako borok saw hingkai jeng ating khapai kha ga ang saka ang de tuya je tong abono ang bisar tong ani bela amon nimang sokhlaina hingkai khlailai no tam kok tong ba hane ang borno saka hingka borok phaikya sahalage ano kol khai sana hingkai sanani na tini khlai maya hinchao hingkai norok to tini khlaina hneise norok phungo ani nogo phaikya ang to sarai doctor sitalang jak phunga siri luma pari jakhane hingkai norok sini nogo haikya jas ang sawano kubi gothana hingkai je hainai rok je nong para thangnai rok bo ma phainai norok ang bai tam tongba borok ba sibile nongni nok go attack khainai norok ano nude nukha ni singka borok na hingkai je nong nok haboi attack khainai rok norok salai di borok hainai mane borok sawa nong no tuwa sing borok bai kuno kre sing salainai borok khajil sawa haina ko khaya borok te haja halia ako saw hingkai tabuk je jurbina nangmani abo jotono anamari ne borok ranglamani ako saw ta borok hingkai ko abo thikeno bukha phiaba bumani bero bo borok ano ulo khano nairi na ako saw amjo wi ko saw ta hingkai ano bumung buya ani busai bukja kha te ani je baini busala songrok ani dara songrok te ani pini busala songrok je ani bosongno nai borok bubai kha hingkai sini gurubni buri rokno bo ko thaisipan saimia hingkai no sortuyei latha tuyei gusirok lilaye kahano dagare khiklai borbe ekdom phachi kok saimia kaham hamia kok thaispa saimia hingkai no borok bunani seni hayu hingkai bongni simi bo ko ajaga wa an bisar krible hingkai sini bo an bisar ma naine bile mono tuyei hingkai jongto aro kono saimia tangni borok to gobang ma drugs ni tui romlai tongo hor sal joto jagano romlai tongo sini o amsayo sini ya phiaba joto jagano romlai tongo ga borok khai sudo ano simi je sitai ta kok sayo tabo sini yang hejamara area o je romwi tonglai mani u singani simi abo joto ani bokhro borok silchao oba haike খরবুসক গুলো বোঝা খা 9 জন বুঝা পাই রক তামো নাই বা কেস রক খানে বা ও হাই amo kes salaye apalai sing abo nimang so bo haike parliament sing abo nayan ta kok bujinat tang angkok samon je action party hinsongmani sabun kawas action nakha ebong jung uniform
सरकारनि जों कासेब न'खौ हाबनानै जों पुलिस फायो उमेन पुलिस हाबो जे अथरिटियाव असायन अथरिटियाव जों हाबनाय बे एक्सन पार्टी ताइ कासेब पाराव जे थाङो बर कासेब न'खौ जे पारमिसन थाङो जे चेक खालामनि आङो बेराय के जाया एरपरे मालिक सुजुमानना थाखो दरबा आङो गलै आंनि न'नि रां पजिसन सादरदोंमोन रां होनोबो फायदो नों बुंनो जे आं बुंनो जे जों साहा आस्तेजों हामा हाथनि कासेब बर पेट बाय मांखि जाय मामले आं एकटा जुक्ति दंले सिगां एक्सन पार्टी साबाबो Kabang beri rongan na borok buka kok kai kan sai mia kai no la tha ti bunai bu itu kora ti bunai bu asa kai borok ko bulai biasa na kai nono ke bu kha ano thapra di khapsa geni ni sai no ka ani bu sai no buka ani je family tong kori joto buka borok je bokrok silo hone bui khanawi tongma ke kongma ka bo botoi obo ki sina na abo hinke borok sinna na ya kok sala kya borok sala ma kai bokrok sila na emne sil ja ge tabu bong ni engge so kuno affair ok da khaijang nan ni bekhakti thangpang nong ni bekhakti rok tabu sung abo khanya abo sung ta ni mang so khlai si gana khanya khaya abo sung lo next time ro sung thangana abo ta khung kai sung sai ni ni ne mo madam ne kam o kamini bu mo thap lo pa o je got nang mon ni ke salta bari khacha bari sai